Hola mis amigos y mis niños. Son las 5 el jueves y el sol está tan brillante y quería salir para ir en una camina de la naturaleza con ustedes para ver qué podíamos ver juntos. Mi gato está conmigo y quería caminar para ver qué colores de flores podíamos ver juntos. Para ahora tenemos, esos se llaman en inglés, se llaman forsythia, son flores amarillos. ¿Cómo ustedes se llaman estos? Forsythia, flores amarillos. ¿Qué más vamos a ver en nuestro camino de la naturaleza? Oh, yo veo aquí flores púrpuras. Flores púrpuras. Moradas. Y mi gato venía conmigo en este camino. Mi gato es gris y quería venir con nosotros en el camino. ¿Qué más vamos a ver en nuestro camino? Yo estoy pensando si ustedes pueden ver las flores o la hierba que está cerca de la casa de ustedes. Estoy caminando para ver qué más hay en... ¡Oh! Mira estas flores. Hay una violeta. Es blanco y morado. Y hay uno que es puro morado. ¿Puedes verlo? ¿Qué más veamos ahora? En la hierba hay mucho lodo y hay mucho agua y mis pies son mojados caminando. Pero mira, hay tantas flores en la hierba. Hay tantas flores. Son chiquiticos, pero son muy bonitas, ¿no? ¿Qué más veamos? Hay muchos árboles. Que ustedes pueden ver cuando toma una camina alrededor de su casa afuera. Más árboles. ¿Piensan que ustedes pueden ir en una camina afuera de la casa para ver lo que hay en la naturaleza? Eso es una prueba para ustedes, para hacer un video con sus hermanos, con su mamá, con su papá, con su abuela, con la persona que está cuidando ustedes ahora. Oh, hay más flores, mire eso. Más grande y púrpura también. Muy bonita. No sé cómo se llama eso, pero ¿ustedes pueden mandarme videos de ustedes caminando? Espero que sí. Adiós.